Igetaseni gensoko kumurikira ekerero kia mate yomoroki wa Joshua Ondieki umutinyo yomoitire kurwa sekinyorogia isinja eward ya kiabonyoru ibunge ya Borabu me kaunti ya Nyamira oyo siriti nyina asebono amenyeta na sokoro yae oyoro muko nigo bono asirire ni kiombe gia Tosha Foundation eliabe kagosoma ikiombe ya Tosha Empowerment ekibono kegosira na oyo kuria kegosirwa no yokuria kero kyobo jumbe semo bunge ya Borabu Jared Makori nigo bono keirwa gucha ko masomo yobosa guika ukodere eskuru yae Moroki woyo Joshua Makori we grade kia gatano na kabere nigo bamuira asiskuru yoboroso ya isinja nigo bono haba menye benseme yo bamwakire umurai Jared Makori mbuya mono asesiro yaye yokonya abarokigwa abo batari kwenyara ase ebunge asa maleta ngoro kwa Timothy Omwae kinyorukia Nancy Chani gonde representative ya Jared Makori oyo kubuli kiro kyobo MP kurwa asa constituency ya Borabu na endo yo bat empowerment ikoro kwa Tosha bono kinyorukia ne na ende kerama senke na sire mamu mwabo iye kagaranga soime edinde tunyala to kumusira gende sukuru enga kitu achiteka igantu anyala to muchuni bolense mono na ende tukayo support sense mwendagira na ende tuachira ende tuagudira sukuru acha kigosoma Tosha Empowerment ni gikoirwa bana chisukuru mono bali basiriri abayibuli bensi na ende kero basiriri abayibuli aba nigo tokubaire sukuru twagurindagira twa facilitate mpaka fee omwana osoma takwa challenge nyons. That is why nalero twachirega litukulia ngo ira turu mwana ye school ni witness y'abanyakinyoro ngo ira turu mwana ye school litukulia rero elinda chake official school esko na soma onga esunga kando na soma tenga soma kagati ondaga mama gacha korwara tawata basichoko ngeso mama ro ara korwara ngo na kyore ndai mwana anga soma amatanga tumu asama litangoro kuchasters nyonga ngo egasiye endrete bura bwengima kurwayo bakesise ibintu bakora nebinge no gusira abana cintakana unabona oyo kana kitaiga gotwa kuira omochera matanga abagandi bana boli bali bagwete korora aba basireyo Pero no hay que familia enganyora ire semana enganyora kugenda school tarenga kugenda school senganje mama bakonyorwarira mano ono enganyora no muchoyo olense ono ngararanga esemba bamengeli kuira abana school cintakana ya 2023 ikaranyora ngoyo utakire koberwa yo mobo utakire kuigwe school ngajake process yeyo ngamugurire ibikoroto uniform chonsi ebitabu ebagi uno mwana wende skuru abangire ona ende nganyora sukuru ya na roro muko omwana yatare kunyara gutika ndangana batu bamurite none boarding anda beroro ono sukuru yaye mama mwabo kororuka murendire senganyora mungino enere tayo ono karoro mwana yasaka somere skuru era ngabo cyo somere sukuru yaye omorora bunagendererete era abebuya tukarabano kibanda twagorera nono umutiye nyina baguliye guni usinone ebere bona tukara umwana utigasomera none secondary nabagwana none abuna endange oye toko motebenga abangina baminto ko oyo njare tinyakundi toko muhamagoro yata itangani yonkuyeneria abantu baminde sekiombe ketosha asemere mu mwakorire nyasa uri okurwe bisyo tigaba senye kera mwazire renke na ndiko ngana na mwaro choboto twa bwata esenka ya itama ene ntule emeire umongena na ararite bwenkeye umugaka nera gajaga ukora na bana bande basirire nkeye taliyo yomo ndutati kunya kunyora nyuma basirire wono mwojo koro yotike twa mamu mwabone ko nyotaranya orenka yae ama ene na asira mwacha igabarari twanyora barari baito bachira igabaturi kiri pakasi tukari na Jared yo kwende kiombe gya Tosha baturiki kwanza mwana Timothy mina shukuru sana mina nyasa uri urande ko batuwekere kiombe keino no yo minto Jared yesigere mwende ko konya abantu baminde njire kabire tunashukuru sana Habasaye nigo babuli